សរញ្ញាថ្លែងគុំលំចាគ្រូពីចងាយកណាមានសំណួរសួរថាកន្លងមកកណាបានស្ដាប់លំចាគ្រូថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមិនសរសើរបុគ្គលដែលធ្វើបុណ្យដដែលដដែលនោះទេហេតុអ្វីពីព្រោះដូចជាកណាជាដើមធ្វើទៅជាមួយលោកតាជាទីស្រឡាញ់របស់កណារាល់ថ្ងៃប៉ុន្តែបំណងដែលធ្វើនោះគ្រាន់តែឲ្យតាបាត់ចុកដៃចុកជើង ហើយគិតថាវាជាទូនាទីល្អដែលធ្វើដែលចៅធ្វើឲ្យតាពីព្រោះកណាស្រឡាញ់តាណាពេលឃើញចៅទៅម្ដងម្ដងសប្បាយចិត្តណាតែពេលមិនឃើញគឺអង្គុយចាំមើលតែម្ដងបើដូច្នេះតាលំចាគ្រូគិតថាកណាធ្វើរាល់ថ្ងៃនេះជាសេចក្តីល្អដែរឬទេហ្នឹងពាក្យថាកុសលដដែលនេះមិនមែនអំពើដដែលទេ កុសលដដែលគឺព្រះអង្គចង់និយាយថាកុសលដែលធ្វើនៅក្នុងអំណាចតណ្ហាធ្វើអំពើផ្សេងគ្នាក៏ដោយប៉ុន្តែវាលុះក្នុងអំណាចតណ្ហាដដែលអញ្ចឹងចង់និយាយអញ្ចឹងទៅជួយមរាស់ចាស់ចាស់ក៏ដោយអំណាចតណ្ហាដែរចង់ឲ្យគាត់ស្រឡាញ់វិញដោយអំណាចតណ្ហាចង់ឲ្យគាត់ទុកមរតកឲ្យ ឬក៏មិនទៀនទៀមរតកអោយប្រាថ្នាថាដោយអំណាចទៅធ្វើល្អនេះកើតជាតិណាណាឲ្យគេមានគេបំរើអញ្ញវិញឲ្យអញកើតក្នុងកន្លែងសុខដដែលជាប់តណ្ហាទៀតហ្នឹងក៏សល់ដដែលអោះឥឡូវតែស្លាប់គិតទៅបួសហ្នឹងគិតថាបួសបដិបត្តិធម៌ឲ្យល្អទៅដើម្បីទៅកើតឋានសួគ៌អីចឹងទៅអំពើខុសគ្នាក៏ប៉ុន្តែប្រាថ្នាដដែលអាហ្នឹងក៏សល់ដដែលមានអីអញ្ចឹងអោះឥឡូវគេធ្វើ donation គេធ្វើលឺថាអូធ្វើមណោយទៀនធ្វើសង្ឃហៈធัวអញ្ចឹងបានបនច្រើនអញ្ចឹងជួយពេទ្យជួយអីអីទៅកើតចេតនាណាកុំអោយអញឈឺទៀតតាមណៃតណ្ហាទៀតអាហ្នឹងដដែលទៀតអញ្ចឹងពាក្យដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធថាមិនសរសើរកុសលដដែលដដែលទោះបីអំពើខុសគ្នាមក100មុខក៏ដោយប៉ុន្តែធ្វើដោយអំណាចតណ្ហាជាប់ប្រាថ្នាចង់ឲ្យខ្លួនឯងបានសុខហ្នឹងអាហ្នឹងឯងកុសលដដែល កុសលមិនដដែលធ្វើអំពើដដែលក៏ដោយប៉ុន្តែធ្វើលែងជាប់ឧទាហរណ៍ធ្លាប់តែដាក់ទៀនដល់អ្នកក្រពីមុនគិតថាកុំអោយកើតជាតិណាណាខរទៀតបានដាក់ទៀនដល់អ្នកក្រហ្នឹងប៉ុន្តែពេលយល់ទៅដាក់ទៀនហ្នឹងមិនមែនព្រោះចង់បានអីពីគាត់ទេដោយការសន្ទុះដោយការអាណិតណាដោយការលះចែកម្លែករៀនលះកុំអោយជាពាក់ច្រើនពេកចែកគេខ្លះ ឬក៏ដោយអាណិតគេបានធ្វើអំពើដដែលប៉ុន្តែក៏សល់នឹងមិនដដែលចម្រើនរហូតមិននៅក្នុងអំណាចតណ្ហាទៀតទេអញ្ចឹងពាក្យថាដដែលធ្វើអីក៏ដោយឲ្យទៅនៅក្នុងអំណាចតណ្ហាឈ្មោះថាដដែល ព្រះគុមចាស់តើធាតដែលបូជាហើយតើអាចទុកនៅផ្ទះបានប្រមាណឆ្នាំដែរគេថាទុកបានតែ3ឆ្នាំទេតើពិតទេអានឹងគេថាទេយើងចង់ទុកមួយថ្ងៃក៏បានទុកពីរថ្ងៃក៏បានចង់ទុកក៏បានទុក10ឆ្នាំក៏បានមួយរយឆ្នាំក៏បានមកពាន់ឆ្នាំក៏បានវាអត់មានស្អីចឹងរ៉ៃទេព្រោះនឹងរឿងគេថាអញ្ចឹង នៅពេលដែលយើងយល់ពីសភាវៈអញ្ចឹងបានថាដូចអ្នកម្នាក់អីទៅឈ្មោះឯងមិញក៏គាត់សេវែងមិញថាអាត្មានោះវាមានអីអស់ចាគាត់និយាយត្រូវទៅចេះតែឆ្លើយបានគ្មានអីអស់ចាខាងដឹងកន្លែងអ្នកសួរមិនតាន់ដឹងតែប៉ុណ្ណឹងហើយកន្លែងអាត្មាដឹងអត់ច្រើនទេគាត់ដឹងចំណុចមេដឹងគោល បើនិយាយទៅដឹងប្រភពដឹងប្រភពឧទាហរណ៍ដូចមានរឿងច្រើនរឿងជាច្រើនក្នុងជីវិតរបស់យើងហ្នឹងគឺយើងឃើញត្រឹមតែស្អីដែលគេធ្វើហើយគេធ្វើហើយឧទាហរណ៍គ្រឿងសង្ហារឹមធ្វើពីឈើធ្វើជាតុកធ្វើជាកៅអីធ្វើជាគ្រែធ្វើជាអី ហើយរបៀបដែលយើងមិនស្គាល់ប្រភពរបស់វាយើងឃើញរៀងមួយយើងចំណាំរៀងមួយឃើញរៀងមួយយើងនៅតែសួរអានឹងធ្វើពីអីអានឹងធ្វើពីអីអានឹងធ្វើពីអីពួកយើងអត់ដឹងឈើនឹងឡំហិចហើយយើងចាំអាកៅអីនេះធ្វើពីអី
anh thử bị chờ bây giờ đây squal là đào chờ là mấy chứ nó ở đây đào squal đào chờ là mấy đó được hơn kỹ thuật chỉ rụp sạch để chẳng tới đúng chưa anh nó bị thơ bị ấy nó thơ bị chờ ô anh nó thơ bị chờ nè đó kỹ thuật là bong chứ anh nó thơ bị ấy ô anh nó thơ bị chờ ô anh nó thơ bị chờ vẫn đang nó ta đang chờ đang mấy chứ vấn đề bơm mình nương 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 bơi chờ sao đó trong này vô tôi thôi chị ấy rồi tôi đó đang là nắng phơi bị chờ à nắng chờ men sờ mong này đang mong à nắng men mê hả đây chờ mà trong phơi chỉ rub ấy tiếc cả đời đối chứ này phep kho tư của sol á của sol bon ba côn tô cứ đang mau bị ấy nè. Mau bị đang phổ phục bỏ về á à, của sol là chất men ta đọc bị đường ta vẫn á này trên kiểu rub phim mà liên rub hiệp còn tới bờ mờ tới khơi thay về trên biển có sao là chết bạp cho nên trên mà liên rụp hiệp mà liên rương còn tới bờ về bờ sốt trên biển hà có sao bầm bấy bòn thả phăng vô mòn chẳng á này ngày chẳng mình mà chọn ở từ riêng ăn miếng riêng ấy khay khâm chiên riêng bò làm ăn này để ai vì này chay chỉ vật này bàn nè ngay phật cạn mỏng mà vinh thật thiệt tiếng o nắng cái này dừng vô pi sập hiệu vệ hái thiệt miên ấy copy đom thầm mỏ miên ấy copy gọt ảo miên ấy copy đầy tật lực sao thằng cào bị pro nó pe đầy dừng riêng pi rùa bá rùa bát thua nè nó pe đầy slap chất bình nhiên là lột o linh mỏng lên cao nâng rụp nâng tiệt đây chẳng ai chật bình nhiên nó không rụp nâng ồ linh nhảy hạt miên ấy dưỡng với nó prui và rõm tham miên và lưng ấy nó nâng thả ồ linh nhảy hạt miên ấy đây hôm nay chật bình nhiên chật kia sắc cứ ồ trâm trọng tệ nâng hài nâng cứ trâm nâng chẳng ồ lên xong sai thả miên và lưng miên ấy một tam thay ra xa thiệt nâng tiệt ồ linh mùi ní dây bị rụp đầm bay ở khơi thả thiệt nâng xa sọp nâng ọt miên khâu ấy bí đàm chớ ọt miên khâu ấy bí rồi bọc hàng cào tế việc miên ớt đi bồ sảy tế cứ dân sắc xa bì rụp nâng mê riêng rụp mà bà riêng chọp ấy bông đại áp lột chỗ bê chọp nâng cài bọc bồm tiệt nâng à nó bê để chọp tệ bà tọc nế bê chọp tệ nâng cái này rụp đề là lọt tơ và đá miền rụp cát bị cắm có ọt đáy rụp cát bị chất có ọt đáy và tọp máu rụp cát bị há có ọt và tọp nắng rụi hói và tọp máu bị bay nửa ti máu nắng nấu xóa tái ô tơ chứ rụp đề nâng à rụp tự chạy máu nắng cứ nó xóa tái ô tơ chứ rụp đá thay ta ô tơ chứ rụp nắng cứ việc xa máu nâng là bọc rào luôn sắp nó cứ smile nâng là bọc lao luôn tiếng sách tiếng chiêm đến đâu sau khăn cứ tụp bùn viên ấy tiếng ăn nâng ăn miếng khóc bị bùn viên chửi bùn viên cái đấy ăn đây ăn khóc đấy vấn đề đời dương vì miếng này concept miếng là tu sửng nẹt ca và can máu thiệt mà nước thiệt đấy dương chết thật khoal cho ai chơi ăn tray chơi ăn ấy dương hô bò ngay mấy con khoal mùi vị thế nhỉ cá bên đâu rồi miếng chặt miếng nhiên đôi chặt khnề chăng chị ăn chuột chị ăn mon chị ăn sụp cô ấy đó bữa ăn mới khóc khnề sao ha ăn mới khóc khnề tê ăn mới khóc khnề lình nhưng đó chứ ba bò ra mặt chẳng tới ban mai anh sai ta tục mặn tục tới mình tục hai tư việc đại na đại tư việc ăn chừng rai đứa co miền liệp dậy để ăn miền thế nhé hai đường kê thả mình chạy chọn tê mong lục này tại bản nhà mình ai vô tam kê thả đi vô tam cả khơi to luôn bao giờ Checo, cái món này chúng tôi Checo, luôn là bát tê suy, Checo mở chúng tôi bát tê hết nè, Checo bơ che cá, bơ lấy bài đặc sản, miền bắc tham à muối tham à hà ở trà che, nó cứ che cá bài đặc sản,
mình chơi cầu nên đang mày chơi tạm chung một bò rồi tệ rồi nếu bật tệ suy ta xem cái này cú sum rạch chật bạp ná bởi chật môi chọn bố riêng bảo tệ bạc thôi đầm bây dô chú bác bị sạch chạy thôi tại chật môi tiết nơi chọn miên chọn ba nằm nái kì chú mốt lôi cả rồi môn nâng của ông chính bố có trung cháy nâng rồi bỏ tầng ổn nâng đài vâng toàn cháy nâu sân nó tụi bố rễ bố hay vì ọt đạch ở lại tờ đài nằm ta tôi rô liệt tôi rô sơ ca rạ thông sát sản án thì còn đây dạp tiện thì dương nâu có hoa dương prang rô trọp sầm bát khả nâng lẹ bong mì cha chi vẹ chế nhọt ấy thế nè đó tần nâu lô khả chật chọn miên chọn bán hay rô xì thông sát sản án vô mỏng chẳng mà nâu chọn miên chọn bán đâu có hoa hay cũng bù bù chừng rây sát sản án bạch bù đây bởi chật chọn miên cũng bù trong miền thọp sầm bát thứ hai nó cũng buộc ấy nè ọt bàn bờ xa ấy thì nó buộc bàn từ sầm bọ riêng cái và chặt ọt buộc hay chậm chạy sân tân á và giờ chẳng thà chậm chạy sân tân phần mà cái này chúng mình đi thành chạy thà bịa thà chạy đời phê bật na ca trong bàn nó nông lục nấy bộ bột thạch miền này nè lô cam hết cam mây hết lô cam hết nè hạt hết tất tệ bằng trạc chẳng ta chúng ta sẽ cái đây clean đòi cam á đòi sẽ cái đây bật na chọn bán nông lộn ní cứ ấp miên đại hàn mà nè, đời tôi xưa sẽ thay thông thông có cho ai đấy ta cana kỳ riêng lùm đập thà sẽ thay bị phục lô để miên trọp trả ơn á ta cọt chọp lệch tì học sập tì hà sập với nó cọt hiên tâm mới cọt khmạc kia nè cô cọt bàn lệch mùi cọt bàn lệch pi cọt bàn lệch bay cọt nâu lệch riêng tìm một phây bắt nó bạc sở rộp rồi liên đà lá nè bộ lệch mùi sở bi liên nọ ấy đồng một đo lệch hà sập học sập ấy trầm rồi liên này cọt hiên tâm mới cọt hiên tâm mới nóng tì chật cọt cro nè cro đời xa ấy đời xa có hiện tầm mơ phụ tầm nay vì nó chẳng ai bị ở lệnh mùi vậy nâng này đoàn lệnh mùi nó chạy ai đó có chạy ai đó phụ khai kỳ tam toàn tại anh mình prăng thế khai ở tầm nay lệnh mùi nó với thật lệ một lệnh bì lệnh bấy rút có thật lệ tỏ đoàn lệnh đọc mình chẳng với anh mình ấy chạy đấy nông lộn này chẳng bờ bờ chăm chạy sân nâng mà vô nó chạy ai đấy vì bố bịa thật cực rõn mình dịch đây sân đau thế nữa bạn ai cực sẵn tật thấy ê tam mến kệ là một tầm mạng sức đầy sẵn đo chúng buồn rồi bỏ đá mê nâng là nâng cổ vầy là mình cổ rồi từ cái thiên này thập ở đây sẽ mối nợ thầm ai chạy phạch gọt nâng gọt miền prạ khai gọt đủ chỉ chiêng mà mơn đồ la ấy gọt chai ta gọt tối à mà mơn nó gọt đặt từ chui nạ cổ hay hay gọt chi lan quạt nó đôi cầm pram pon phong tầm lại lan quạt nó hay về từ đấy quạt từ nâu tè nơi chỉ ca đâm và lại đâm ấy lo mùi quân quạt ạ hay kỳ tha quạt chia bờ thiên này tập ở đấy đài cò chiềng kế nông bị phục lộ hay quạt có lư đai bịa nừng nè quạt tha kỳ tha quạt chia nẹt cò chiến nè đặc nam để cò chiến cái là bị phục lộ còn tai nè này giấy ruột cận mình scan để cho mình ấy thả cò bịa thả cò cứ cai mình cướp chơi bậc nhom sol ok thì thấy cò bị nè bịa thả cò cứ cai mình cướp chẳng nói nông thôi được cái này bịa thả cò cứ tu lộp hệ toàn hai bên về nè cá khoác hạn bên về nằng đang chẳng chấp ở mấy thứ ra thật group miền này thật đầm rơi ca bỏ chỉ vật nâng là mồm nhang ở tập hiệp ở bờ tây ban bản ná bản nâng anh nâng bản group mình được khác cất score bịa thật group mà lọc chụp bong sợi mà nẹt nở mà đấy có tháp bị muốn để còn ọt đáp bờ mà chung vinh nâng cất hiền miền chiêng kê ấy lan tận nớp của miếng tẹt của man chuan ớt chỉ bẹ kê
bạn đây cất có hai cái hai chuyện này tức này tục hơn cái miền chiêng tôi sụp cực tan tăng theo cất plek thà cất plek trời o sai để cất miền nữa cất từ trời o thả sai đầm toàn miền nữa cất từ bát nè sai đầm toàn miền nữa rồi cất đập vào màn khai máu bên à chặt bu cái chỗ lên sau miền bên cái cang ấy cất nó phơi thầm ở đá cất dồi bịa thật cục ra miền này thầm ấy và sân chỉ cất thay chậm chạy sân á anh chàng bao cái lại hai miền bịa thật cục thế để bờ nơi tập bát nè nó Kim Parina nhầm cái nè sum su nhầm nè trâu sốt muốn đầm bấy chul từ nơi đẹp thay mấy khi mà nè cầm tay chân để muốn bớt sóng mua bọc kén chẳng hạn nâng sum đai thua đói mình chân riệp cách pro tức rư cọ bài ca tại cha tôm nô phum cân nè tôm niêm tôm lợp bài ní tập xem cân nè cù bẩn yol bộ quạt bài nè đầm bay ở bộ quạt yol tha kịch từng nút mình mê nơi không Phật sát nè sùng lâm chắc đâu mới ta nghe tới nhóm nè sẽ đáp tham à lần phần man chăn em khla phần năng mình đừng yol phá mồm quạt đại sẽ đáp với nhóm tập yol plate ở quạt yol mày tao bà na bây giờ nô tơ ca bộ quạt phơi tam quạt quạt phơi tham miên tơ tha ấy tê rồi tham này dây nữa tham ăn miên tơ bẩm bát rừng ấy muối sông bay tam muối vừa mà nước đã bắt vô chợ pay bắt chăng bay em đắng mà chỉ tha cho nó lơ hơn tới giờ lấy nó vừa ăn miên cho nhiều đại nam muối mà tơ bẩm bát để ăn miên để bây giờ hạt phở sứt bằng nẹt sầm rạch nâng này sđap nẹt khla sđap thma nung kọt hô kọlai yol mun khơi nai nung pi pru ai sđap ta sđap đai akate thô sđap yol le ai pe sđap lơn nung khvah hai nẹt kapong ta cham yo chnoch yo tư ngay nung pan na thma mndai ta khwal ai rương chăng ni pan su tha kọt yol pi bomnong pịt bọ thma ni ot de kọt pong kui nung kui cham mơ chm mơ a ngay ta chnoch mai kọt tụng muay chnoch ai kọt tụng muay thma ai tự đạ mong tiệt hay vừa sửa đạm chân hay bị băng ấy kế bị băng phi sẽ chạy thua bát ấy băng phi bổng non phân bát ấy sửa đạp đôi sửa lanh phê nó có ai bắt phi sửa đầy phật đầy sửa lanh thamà phê nó có ai bắt sửa đầy phật đầy mình ai rô cùng họ khởi như thế họ hay ta chặt chia sửa trâu hay mình mới sửa đạp vô cái lanh lò mới sửa đạp vô cho nó ạc rõ chân bên đầm bay sđap nà nà cả đói bộ phốt ơi lẹp bong à sọp sả lạnh nâng chênh đôi khăn mà bà tế buồn chăng nè nà cả đói nè bà cài bà nà cả đói ta bê sđap chùm pra ca kết à khó rưu trâu nè nâng bàn sđap tốt bàn phì dòi bà sđap nông nà sả lạnh sđap nông nà sọp nâng lùm yên à chân chìa dịp bò bọt mà bà sân dì dân cùng chong cả rương ấy mình cách bạn để bạn nó mà ngay nên tê cọt thôi thôi ta cọt sỏi tức ấy sỏi tóc cọt lót tức ấy lót thế bỏ cọt tại chỉ vật phải chăm ngay bỏ nhóm mình bưng ở nâng thế nâng với dương khuyên ở tỷ pol ấy nó hay dương cho bộ cọt bàn chẳng tơ thì xa sọc tơ ở đấy thế thà tơ to ấy thế đường nâng à để thà châu bàn sọc nè tơ sỏi tức tơ sốt môn ở lót tức ấy để thà đầu nâng thà sốt đai nâng bên kì mơ một mát khởi thma châu rùm sốt mùi kê tại thma sốt mà tăng chật xên thma sốt lực thua chẳng nâng cúi bật nây sốt nát đã tự móc chiếu khóa huynh tự móc thử ọt đằng nhìn nhóm đắng ta khởi thma sốt thôi cứ rùn tự móc mà bật nây móc vẫn mình phụ ở khó kê bê tê nẹ mơ móc kì khởi thma châu rùm bị thi nâng cơ vần tái nô, gồm bọt mát nắp xên thma sốt rùm lực quân vọng tê lực thua mọi phlịch tê bạn tăng chất tư sốt ôi sợi xuống sợi ấy tê đôi mừng cô là sốt ấy văn năng phụ bút ấy nà bằng riêng mau ôi dân tư sốt vô mừng cô lắm bút bà riêng ôi dân vô mà bắt đại bắt ra về dây năng bền dây mùi mà nước phong dây mùi tê và đa đấy và là khả nà
bàn là dây chẳng hỏi với cao chỉ mê điên lắng có vô máu và điên phạm mà nữa ơi có rút bắt được bắt action đúng không khai chỉ cam đúng không bàn việc bắt cao Paul cao sẽ gặp bẹp con mối cam này tụ bay bên sẽ một than xây cái đó sẽ một than pi là tội sẽ một than pi à ha sẽ một than pi xây cái đó cứ pro thì miền cam năng cam lấy miền này bàn chỉ khăn đi nấu thở tọa hà tọa tê nâng tọa cùng stress chẳng chỉ sử dụng phô bạc mát mơ sở thay nập hiệp bộ côn chát mơ sở thay nập hiệp mên rưng tọa tưng tê chà chà có trâu ca chẳng tông ói mân tê được thở chú luộc nè bình năng ấy anh nâng cao đi cái ca bạc để bạc bỏ dưỡng rõ thằng ngày tỏa tiệt nâng ưu tiêu hát đôi chờ ca bị cho xì ma ấy chẳng á bọn khá lục lục của bà nó pê đầy lục ở thiên vì này chết tất cả bị cho xì ma đôi cái thua hỏng ấy nó bị ở trâu tê ở trâu đúng không hay của bà thua cam á tôi bị cho nồi khéo ạ bị cho nồng cao bởi hì ạ hay bị cho xì ma nhưng đâm bay ở bị sửa đâm bay thua xì ma nó ở bị tội còn mọi bị khổ cho mò khả năng khả nông nó bị khổ xì ma lục bị cho nồng bởi hì nó là mòn rồi đó bởi nè lâu kia tôi cho nồi khảo ạ vẫn chú cán lúc chơi lúc bạc cây thưa tam kê tam anh sân đó nhưng tại mình chưa bầm non bỏ lúc ấy lúc hẳn thưa mấy ông ơi anh thưa khó kê nè kì cháu thả anh cây ấy xin tiết anh nhà nhảy bình nà bình này tâu mà xa sân á rồi tớ bán lúc chung khá nè lúc thô bình này khá nè lúc nó có lúc sốt tròn gì mà thưa mấy ngắt ngắt nó không phải bỏ lúc tớ anh nó chỉ cách lan bỏ lúc mới ủa nó sung sung nắng thơm mấy ớt bia nâu phong ủa bia nâu tới những kia tụi phèp bọn thấy chưa ủa bia nâu thơm khó cái ủ vầy là ngày được sốt môn sốt ấy tham sốt đó khai có tháng lúc ấy sốt môn đại tới thật sốt phần miền đăng thật chặt tham sốt đã chặt ấy ớt tham sốt chill chlu mà sốt cùng oi nẹ đầu nắng miền ca rùng kia chẳng á đợi chặt ăn được chẳng cầm ơi kia đồng kia đường chân sọc ấy khóc đường chân hay khóc đường chân rồi co khó sợ có chừng xò nếu mình đang thay chìa chứ mốt được rồi chẳng mấy hàng văn tê mì tu được tạo phần tê lực xâm nô lăng thà tớ tăng khăn này cả mà rằng nè nâng khả nê kạ mô rần nè mê nê đôi khả nê tế tăng nâng kran nà bần thai bị tăng nâng cư tha khả nê nâng khả nê nô ai tạm bất bê khả nê kạ mô rần nè đôi tế khả nê chẳng á bạn tăng và thay món nó khả năng trong bệnh triệt thang cư khả năng nông ai bây giờ này dây chia khả năng cả mọi lần nãy thực tế cứ thay chia khả năng vì ở đầu chom thà khả năng nè đã tăng máu cứ khả năng nâng ai chẳng thành là trường ở bằng hành và thay bằng năng chi vị tân trì dục bạch chế tâm mà rần nè nâng sàm mà tệ mà rần nè mình đầy đổi khả nịa tế ai bà chùm nô khả nịa bàn vận tài à rõm sinh khả nịa cứ xâm đào đào bê l chi vật xâm rạp át tập hiệp mùi đôi khả nịa có vận tài à rõm này ca kết chùm bố bê nâng sinh khả nịa cái này dương này dây chi vi tinh triệu bạch chế tâm mà rằng nét
trong này dạy bị mở rộng nét để cho tất cả các đại chi bị tình trí nó không chết mùi cứ đại chi vết đại tu chi vết nó không chết mùi mùi đã xa mà tại mở rộng nét nó cứ dân hai ưu thay nó đi slap nó nô slap lộ bục slap nè mà đại slap để chẳng phân đại bởi dân này dạy bị ca bạch bong này bánh chạc hành nó cứ được nè cứ chồng cõi được nè còn là mỗi dân này dạy chữ bò làm mát mỗi dân này dạy chữ bình nhạt vẫn là sầm đá bà phê làm nó được nè vẫn tỏ tiệt phê là đại chư pô hư phê đa du cũng phun trường tiếng pi hạ đô chỉ là tăng hơi chư về chữ tu cơ về tận nét để xa miên về dỗ họ thập về róm nâng bạ thà vậy bọ thập về róm chỉ bạch chay miền tế thì mới chắc prom tiếng bị ca rạ rúp rupa lohuta rupa mututa chi bi se rupa kamayata vie man paprata knong ka da nang oy ban lo trâu hay tho tang lai vie mien pachai ruom khnea chang va mon to tu tiet ong tho tang os mien 72 chetasak 52 nipphana rup 18 chet 1 nang nipen 1 chấm nay sang cả tạ thọ tăng ốc miền đôi khi nên ông ông thọ đáy vì lên tại nập biên mùi trình bởi nập biên chỉ ở sang cả tạ thọ ông thọ chỉ thiệt đàm đàm bỏng ốc cảm ná dôl biển nắng rứ ái sang cả tạ thọ chỉ thọ cao bì bạch chạy cứ thả rupa thọ ná miền lệ cận nã bay miền opa tịch lệ cận nã samanya lệ cận nã samanya lệ cận nã bay miền anh chỉ lệ cận nã chỉ đam chẳng nên thả ông thọ nắng sang cả tạ thọ việc khó khnề tu bay chia tiếng pi miền chặt chia đất sắc nâng nắp hàn rupa đối khnề có tao chẳng rứa bịa thả ông thọ nó cứ dần sầm đau đỏ thiệt đau mà bỏ thọ chẳng á chẳng ông thọ nó miền tiền sang cả tạ miền tiền ạ sang cả tạ đôi chỉ chật chia được sạc rù chẳng á ông thọ bỏ chật chia được sạc rù nó miền chia được sạc happy chật dừng rộp vô tầm muối cứ cả đang chỉ bắt nửa róm hay nằng rùa nấp hòn rùa đập bầm bầy nằng nằng ông thua rồi bỏ sang cả tạ thua miền bình nằng hay ông thua rồi bỏ sang cả tạ thua miền mũi cứ bền đập biển chẳng á cái này thì vậy thà ông thua nó cứ sầm đau từ đầu xây đại chỉ thiệt bất bảo hề nằng dương này dây thay chỉ ông thô nó đầm bay ở dương chập yul đal sập hiệu vẹ ưu tiệt hoa thả son tệ khai ạ khai bịa ông thô sẽ kế cứ nập biển em à mà tạ thọ ông thô cứ ấy kế cứ nập biển ông thô đám cứ nập biển chẳng á nè ngài rồi có nước nông vị chi nông vì thay vì chia nó ông thố cứ ấy kết ông thố cứ bảy nhã chia tịch sật nhiên ông thố cứ ấy kết cứ bảy nhã chia tịch sật chân dương dương cana dương này dây tọa đo ông thố dương chập dồn hoặc cắt được nhu ông thố cứ ấy kết ông thố cứ bảy nhã chia tịch sật nương ai nương ai có tham ai vậy ở sâu sâu được rồi con đừng có đặt sai như thế này và đồng khan rừng cả hẻm chia ra này chia sai lâm sinh hồng cái này xong phải bằng công bằng cái này bàn sẽ đáp bằng tràn hơi coi vô trâu tràn đài hơi khi diêm bình vô lập cru xá miệt đa bị đa cái này quạt bị chà rồi này hơi coi vô trâu khạc khạc đài tại bờ chỉ đồn cái này vĩnh bình vô dạng này quạt mình đáp hơi thèm tiền khăn tiệt
bùa quạt chư mong cô lập nhập áo đại quạt đạp lục song mùi ong đại co sang nô lơ phnom tha chui ở sừng cùng khmai bàn sọc hời chỉ đôn tham tiền để giấy thá kê thơn chân cục nia ta cần à cu tại bình to bình dồn quạt tiết rư à ở dồn trâu rư có bình chốc trầm nặng hệ sừng nó cứ chỉ thlọp xùa xu hai sang sai lượng một đoạn bản sẽ đạp và mai đôi chị bỏ sai hai mặt đòn ấy và sầm nùa nè tam trăm mai sai hai mặt đòn và nó sờ rộng máu mà sôm anh nằm mô tình ấy chúng phù lầm sinh hồng đại bàn sẽ đạp yol hai bàn bình yol phụng đại bàn yol hai có anh nằm mô tình ấy đấy chúng phù cả khát khom prang prang bình yol chị đồn bên này complete ha cả bệnh độc bệnh nhà bỏ mà nữa mình khóc với dân đam rồi cái chia tê sẵn đàn này chật bỏ mà nữa đôi chia phèn đầy đôi chia đầy đôi chia tây đầy để dân đam thành nam rồi có thơ sài yên chẳng hay để dân chui bệnh dôl chui nai nom chui bệnh độc nắng với điệp đôi chỉ nè từ sau tức đã chi dần chúng đại dương sau từ đó về tôi là con nong đây nó bị miền cọpu chứ cọpu nó con nong đang từ dương sau từ tới sầm sầm tới đỏ trên màu mình dương này ao pu nắng này pu miền sầm và là mình toàn pa từ mình toàn pa chỉ đó về đỏ đôi mình được clad để sầm vô nó mình hưởng tham ao bên nhà tôi có ở đây bên nhà còn miền sự thi còn miền sầm mong và là việc cọp mau mình đai bên nam lực mình đai bên nam phải vô mình đai vì là nay nằm pleo nâng chân tức à cầm bị thi rư cổ bị đặt nằm không sừng cúm nó bị tơ chia rồi nèng khang riêng ở bên nhà bỏ dường để miền tịch tuổi nó mình ao miền bình lư đôi hoa thọp chăm nhôm mình nẹt cọt mau bị sim riếp tham à tôi stone cả nắng để mà nhôm đạp lướt mà chim ran po phong cất chồng chụp thà dù hơi đập về thà từ nó cất cạn một chụp nó stone nó cất còn nằm sông màu một màu này dây bạc bịa tại tại pi clear thế cất thà cất khoảng ở chieng hà sập chấm hơi thòng vào ở chieng sam hà sập chấm đại hay cọt bẩn vô tha để cọt quạt ở chiềng hà sập chân nắng cứ miền này đôi ọt phơ tạt tam kế phơ tạt tam kế khơi khơi phơ mấy thời chăng với ọt che bẩn đất với ọt che cất ọt che bị cha na đấy thế đo khai sai nó sai chủ từng mù đồng mù mà riêng nó sập tạt từng vai sập tạt sầm nay nằm bay dưới đây sọc dưới đây chìm rán hay tham từng vô là thời chăng ấy bị trâu từ tiết mình đây là việt miền này bản nhà ấy sầm đẹp cất sầm đẹp bị cha ná khơi cây thơm mát phơi trắng đào tam đặc kế còn khoác đào đào tới cái đặc đai ấy đào cọt đào tam đặc kế mà còn khoác việt đằng cọt trên giấy đào cọt vô cọt trên giấy chẳng à hay mùi tiết thlong ở chiêng hà sập nam nó cọt tham mình đai đáp pina mình đã lưu pina bồi vô quát ơi kết hưởng khó hưởng thở riêng na cu riêng na mình cu na samma tịch thệ na mịch cha tịch thệ mịch má quát có tham mình đã lưu chẳng có tham miên tịch chi hà sập cho nam chiến nó có mang thỏng ngon hoặc đã lưu sọ mỏ hoặc đã lưu pina mau cũng nát ở vị đạch sạch tha khó trâu chẳng ta tâm đạp lư thoa này dây chân tới có tha có đối chỉ tâm biên tịch chuyện là vì muốn thong sọt ở đài lư anh ít mai gần tiền mau nó kìa chỉ ca tiền nằm nằm nang nè đạp vô phong bên đây chồng từ vô từ sầm đùa mấy nắng tha su thật ta bảy nha chết kinh chân chân thoa này oi quát thà ở đây bụi bảy nha bỏ quát nó về miền nấu khăn ông quát nó được bụi để nấu khăn ông đầy chứ đó khăn là tức cứ bây giờ thòm nâng chìa rịp tục bà hà bụi bà nhà có nâng đọc trên một lúc hót đầy mà khá nhé hót đó mà
khám yên tàu khai pina tha khai ấy tí đó đôi đôi tầm nắm nó lột phọt màu miền rùa riêng sờ lo chẳng ấy nè chẳng cứ tha sệt thia thần nẹt panya thần nẹt trop sệt thia trop panya nưng để dân ai phải vô ban đôi chia nẹt xua nưng phải vô mà đai ở bốc ban nưng miền khăng thì dân ấy miền này để xa mà đai ở bốc dân còn miền là pu nưng á pu chứ thọp bỏ quát sệt thia thần nẹt trop sệt thia panya thần nẹt rước hai chi nị thị chỉ cầm nọp bọc quạt nó miên không chặt bọc quạt vẫn còn tha ở toàn miên nè chỉ cả ở toàn miên nè và háng mà nó là bọc chọp sáo đời dân ao khi ao cẩn lư tới miên côn sáo chạm máu chạm phở tao bọc quạt tao đá nó miên miên dân này ao thế miên đấy ai cho đời chỉ đôn dân phẹp tao chả cờ mà vĩnh xây kế tham vì ăn miên là nóng vì ăn miên á đời dân tao chỉ bạch cho tao đọc cô đây một toàn đòi về với chân giống này chị bạch mà chênh, chị bạch vợ chênh dương chị bạch ta đọc cô chênh và tôi là cô nó với miên đọc cô nó với miên tức khăn ông nặng ban chị dương tôi chị bạch tới với chênh hay đọc cô nâng xuất tịch chiếu hay dương chị chồng chị bạch ở chênh với ạch chênh nâng chân chân có trâu tài vô đăng chân vô bà to bà vô tiết ban có bà vô tới khơi tham bà vô tất cả tập bạp tới dương phá sân thân vô xong bay pra sama samput paramakru của bà ông pro pro tên nhạc miên ốc bạc ní sai nát cầm sọt xong lục rưu chui bình dồn bọ sài ông bì phiệp với chìm miên ơ ạ với chìm miên rồi bọ cổng nẹp sập sai mùa chùm nuôn thông nợ sọc khmai dương phóng. Khmai phóng bụi châm gần ác hình thá bụi gót chùi sập sai tài rương rộ bọ sọc kê, tê kê. Ưu tiêu họ đội rương bạc khmênh tèng đọc bày nẹ rộ bọ thấy. Cho bờ rương khmai khní anh chụp tục lùm bạ chả nở nạy mà đây có bụi gót mình ơ bờ tử bình. Nâng ngày, xùm nua rộ bọ. Nạt cầm sọt nâng có đôi chìa chùm lại rụt hỏi đài mà mình bạch lại có đăng bì bùm nón nấy nẹ xua đài dân còn đây chìa xùm nôm bùa tới dân phần càng ca vô chạy tục đạc nê dân ở trà ơn chiên mùn vì chìa chùm nội mùi lọ đài thà dân phía trán dân tay ôi tùm lại đó mà nụ đài slap hào chứ ưu tiêu hoa đôi xùm đạch bà xong rồi chú nè anh chẳng dương chương ca thuốc bôn rùm lực rư có vô chú mùa lộ vô mùa uột khá nha dân á mùa tụ ọ chá mùa ta bất là thầm ai kết thà bêl đài lộn nữ mà nụ khá mình kết thà lộn ọ chá thì tam bộ vật máu nẹt chluôn năng dùng đặt chu nát của chân này nẹt chi lô của chân này vấn đề nấu bê để lô ở bị chôn tới tơ bố bị vô cái tham máu hơi và ông chu ti vùng cốt tơ bìp đôi chỉ số để ra ở đong cốt tham mơ mơ mà tha tham sầm rập nẹt đại miên phải giỏi đo sầm cúng nó bên để ở chỉ vượt ai đôi mình chỉ chu chỉ cho ấy lơ cả pu ấy bấy bởi dân cua lơ để dân cua cho rúm để dân cua ôi tầm lại khné cứ bên để nô rúm nữa à lỡ ôi tầm lại đã cho nát lúc mà thôi ấy chết cả sna đại lục thầm phần á chọp ấy cà vì vọt bỏ lục lên miền ấy chọp thầm phần nắng tại mình nuôi đại miên chìm này ấy lâu nít có bung thưa ở quay mà giáng đại là ó cứ chìm mình nuôi đại dân cù còm tro khnien ở bên này mà kết khơi chẳng bị slap cho bái chẳng bàn cái này nâng sầm nuôi nâng tham bài tích nằm bên dưới cái này nâng tha dân cắt bạch thoi cà bài chương khnien cà nhặt oi khnien tôi chỉ rương sập bay cầm xa đấy nó cua ta
cua ta bà than dây ở đằng kho trớt dây má con dây đó nè anh ấy trớt mang dây đầu hồn bữa nào là biết tam nhặt tam ấy sao hay ha ấy tê nâng mình chìm bờ bờ xa bờ rồi thà kịch thà chìm chìm bát dừng sực mưa xa mưa tới chìm bát khơi cái nước kho tròn thay món chìm bờ chìm bát dừng ai ở cọt miền tổ ở đôi chiều bụng đại đã tổ cồn dừng cứ có đã tổ sa chẳng đấy dừng to ba bữa thà là nâng thua kho hái bữa thà dừng ai thua bán to ba thứ mấy ở cái đại tổ nâng cọt lại bán thế mình chỉ đường sao chìm mỏ thế thà cái thằng mày đường sao mỏ thế ca sao chìm ọ khi nãy mình men chia riêng sum ăn sum cùng dường tệ mình men này chia bằng áp bằng on phơi oi mình nút cắt thích to mình là bạch tư là bạch màu như vậy nhặt cho nhặt mang nhặt cho nhặt là ớt và giỏi ớt và giỏi này cái đường dây này không nên trớt mang dây được nhật bất nè đam mơ mà đào từ là biết nè na để mang cùng dây ưu tiên nó thôi khó được riêng cô là xây cái đó ấy nô pe đại kê chập nô pe đại kê a hai mà đại từ tam phát nhạc vậy ở nó chọc thầm bình năng ở bên tam phát nhạc ấy chứ đấy anh lược thì chọc đôi chấy cal cru ấy akinet ấy chẳng pe được coi cùng phong thứ phát nhạc mà như vậy khá như vậy khá khởi lô nhiệt nhôm nó vừa ngục khang pe nô pe được coi trâu kê chập chấp luôn đại khởi mà tụp nhà giỏi quạt đấy no anh đặt quạt tới tiên à buồn pơ là thay vì đăng môn đăng vị đam thay vì mình bật là hơi con tay nó pê để quạt bàn sẽ bập chạp hơi dương tụp nhà thấy tiếc quạt rôm tam dạ tha cam bọc quạt thêm tờ chẳng bàn nè nè tên vậy thằng bà chồng ở trong hộp ở hơi tư mọi đọc được trong ngọt bà mà dùng ốc mà chú hết á nè chẳng bàn mà miền rule mối sầm rập hết mà nứng mà thành nẹt đai mình pin chặt ở thà ai chôn máu bơ tha tụt bên bàn tới chong chê của chê từ ấy của ấy từ có bên tai nẹt na đại sập mà vô hơi nứng hàm to đòi biện chê bị chào tụi mình bờ sân chia còn thêm một con trù thà hai chê bị chào kì tụi mình mà tha mình men chỉ nè vô bệ đồn tham à tề mẹ này tham à mình bồng cọp côn chào tham à ở chi bị chào này đặt tề nít tham à miên lập biệt che bị nhôm màu nhôm ắt com trôi về tham à chi bị chào miên pel muối chạm rương nằng nộp tiền chọp khi nãy nó hào thầm bọn bạn nó lên đôi lên ba là chỉ mui khi nãy đập về lên chưa biết mà chơi mày còn rồi chẳng nhôm lứ một xu mê rương ấy vấn đề mình đọt sải vậy nè đọt sải vấn tì mui ở mà xong tô quạt sần dương comment miền rừng ấy trâu này vậy hồ hạt phò ăn men thử chi mà lại kê tế pru mà lại kê ăn men mà lên mùi dường tệ cọt phèp chăng à bởi thà mình xông tô cọt chỉ môn tế cọt mình đọt sai ở hết cọt bay thèm điệt chăng xông tô cọt chăng rô mồ hạt ấy ban cọt bay thà tim phớt thở thôi cọt xông tô thà bình chăng rướng với miền hạt bao huyền chăng ấy chế có tha bờ chế thầm quạt nắng âu mình tha đấy mấy những lưu chế mai kìa mai kia ăn mà lên mùi dương thế anh đang cố bị chọc chỉ tùm lọp tham ăn không chặt đã chẳng thân nè na cả đói lên gì mùi khnem mấy cả đói ôi ta lên chế đo mai đo ớn tham ăn lên gì mùi tăng bị tốt mà nhảy nè chế thầm khốn ở đây chun cả bên đầu lên chế đo mai đo ớn anh đang vì chỉ đường mùi mình xong rồi mẹ mình tự thua ấy cái con mình lên cho mùi thịt đà khem hêm á, khem cầm hêm thằng ngày muốn trong mình à, bàn từ
từ bỏ sân à bỏ sân à chứ nghe bỏ hay so chừng nô sân à anh bỏ sân à chứ nữ khai xìm riếp chùm nuôn bay tháng ấy tại côn nâng vào đấy bàn bạp khi em tha mình bạch tự phơ tê nâu phơ bón chịch chịch nê tư bàn đôi tự khả nịa bàn tác chung gần ái chùm nè tư tức chung nè kịch trâu được tê vì ở sài lơ rương mên phê khá là bón về mên nâu chung ai mên nâng ai bọn nó không chặt nữa bạn cần là sầm khán dương sầm rùa cái này tên á bị thạc ca nghe mình chụp bột chụp bỏ cái dương sầm rùa cái này ta ca sầm rùa cái này trâu cái này có việc ca có sao chỉ bàn nhà đá dương họ ngay dương trong ba bọn chăng ngay nó có chỉ bàn nhà bịa thạc bốn với ăn miên tô hay tại bây giờ thôi cả tôi mệt bận ở ngay dân cho bận từ chuyện cam vị thì tôi đặc biệt thôi cam vị thì thông bàn tới dân bàn để tham bận bận phổ phốt bền mệt chăng ngay bận phổ phốt bền cứ ca sang từ xong dịch đấy sốc không chỉ vật bảy trăm tháng ngày đào luôn ai phong đào nẹt nói chung bây giờ phong ăn nom cả đau cả hai đào kia còn tay dương là lỡ tôi làm miên cam vị thí ban dương hào thạp bồn phơi dương cho lỏm oh bởi vì phơi cam vị thí ở ban tới nhô ảnh khạc bồn ở ban tới ở ban tới bồn thôm á thì rọp bạt mà pon ong á chẳng việc trung tre thôm thì đấy oh kỳ phơi bồn pram pon ong á nhô chừng mà đã về lục ban mà ong cái chỗ đặng bạt đó cái lực thả pram pon ong nhô trong thật đạo bạc vụ kết thả nâng bán bồn trởn đó về lục bần mà ong mục tế ớt đã nâng mà vì ấy thì dương ớt vô bồn mềm nâng ấy dương tự vô bị thi thuốc bồn ong ra hơi chẳng thầm em mình chơi thả khóc rưu trâu tê rương để trâu chăm bạch bằng phốt cứ trâu xùm rộp xùm rộp nè mùi bà đầy bà bồn sân ớt mên rương trâu thuốc chết thuốc chăng ai của dân miền bắc đây, bà mình đừng mình ai hưởng xây, chẳng á, dân miền bắc đây miền bắc buồn, hay bà thà chọn tân na sài anh đó nấu đôi mà chẳng, anh tao nào, tân na tao đó, còn ta chỉ bắc đây chỉ bắc buồn nước hà thầm mình nông miền chìm non đó, mình chìm non bắc đây bắc buồn nước chìm non đây, trọp chìm non chương côn chìm non cò, chẳng môn tân na mà na sài chìm non này xua, của dân miền chìm non từ từ chìm non nó bị tân na tân này nha. Hãy mà trong đó chất bỏ nẹ phụ bọn tương lai công kết thả tôl tại phơ cam vị thí bạn bọn ở nâng chìa lòm ở nâng bà kì chết ở Khosna kì chết ở Pro ô chết sai chứ mô tôi chốt mà nạ bọn nạ dạy nức tích tí ơ con cháu gà mình châm ấy tôi dây sọc nít lá rót oi lối cất côn trao clap của bạn trong ngõ mới có ớt chuối còn vô từ thợ bon này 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 có đó vì tàu giả đường xây nó bon nó chả khinh côn trao luồng tật này ớt chuối à nó ớt bon đấy giờ vì tàu giật cứng oi trao xí mền bon từ chừng đó bon sờ là oi trao với ớt bon tới dân dân tới bởi từ phơ đi phơ nô đòn tung này chẳng là đang bon vô là mình trâu vô là thử để chẳng bữa ăn đi chùm ra nữa bốn cái chất là o bốn cái chất sạch bốn ớt cùng vò lê à lâu bốn ấy ở tiệm hoa hạ nô kì bà kè bốn này nọ tấu vào đây khoát khăn vào đây bó vô ớt chết là chết ấy tế ấy anh tôi bon đam mê tôi lên chỗ ba chỗ gara ok sấy khăng ba này riêng thà tôi bon sấy bữa cho ngồi bon nâng cát coi như vậy nên mới vào đây ở với suol từng o này từ thở ọt anh đang thở vẫn mấy suol mà thà miên bon nồi ngay vậy chọn từ thớ vào đây mọi tàu
hay nô tới chấm nè tới xua chấm nè nó sẽ kế vì mình mèn hướng bản nhà nó hành tròn chân nè nè mèn hướng đôi Phật Bồ Tát đó Bồ Tát đã tới ở màu với nhá nè hướng xây ấy tới màu với nè tới bon sờ bay play màu với to khné bình nắng nè khné bây giờ ít tỷ mình đây chân bờ chân ở bon nắng cao mình đây là thật chân cái tròn cho hạ bon nắng nè tròn cho bọn nó chọn cho mà hàm màu cho này vấn đề riêng để trâu chăm bắt cứ thử phía xa một bục về sân của dân miền đây và ở đây làm thà này vậy mới coi sư đô ta bục về là kề thử bọn nó chăm sông tơ bàn ở trong từ trong khơi kề thử nó vừa làm mai chạy cho vậy sư đô đây ơi tới và tàu tàu ở quân vào đây từ đây lục đây chặt là ở chẳng hết nè nếu ta ơi tầm lay vào đây chứ hay tàu nó có à sàn vậy vậy đam ở đây vậy vậy lơ ở đây là tàu chụp mật chụp hệ chẳng nó nhom bàn mau để xa ở đây nhom chặt là oai chết cho chẳng thế na dù dù lư đo ở đây sờ bài chết thế nó chả oai tàu phun anh đà đài vậy đà mày được bọc đòn bồ ở đây khi mình giáp á mồm bàn chân mò lỏ u đã anh trong dạ mong hãy khỏi bay bờ oai niềng tàu tiện chẳng mà thay riêng để sầm khán cứ đọc sai mùi phật đại dân chẳng hạn nè à bộ phật đại khăng hơi anh bôn tại anh mới cao bộ phật đại cao bà ta hỏi à nó cứ phật đại à nó cứ ha nó bôn tiết ạ bôn tiết anh phải chọn tàu à bôn phật đại cột khăng anh từ thơ bóc sót cột khăng bên đâu từ tàu cột khăng khăng ô cao đấy anh từ làng than xua tại anh mới cao thời gian mọi cột khăng ấy nhà lôi nhà cả kê châu đâu bờ thà khan bàn nó sẽ đạp thôn một tên là nó sẽ đầy ọt thôn mùi tiệt chẳng nghe rương chạm bạch trở đọc sài cứ cà rịp cừu xa khinh mẹng cố lệ cà nghe mình chở bốc chở bỏ chia mẹng cố đỏ đầm chẳng cả nó dân đọc sài rương bánh hai nộp tẹp bán mẹng cố hay xu mẹng cố sẽ cái cổ xò l à nó ngay bôn bôn về để dân riệp chăm là hốt đòn lên chuột nè, trâu chuột nè, trâu khăng chơi bị cháo nè, bị lên tới chơi bị cháo nè, anh đang ngay cột sao về từ cắt ác cột sao, và những chè đầm lúa á, chè đầm lúa thì tuột từ vọt mong bạn bón à, đọt sẻ bài nhà nộp tiếc ớt bón, ủa đang còn à, còn thông mong mình còn lên lên nhỉ. Tỏ tiết một bự đà và cùng ấy sọc cục máu khi mà ná cao khi mà sờ mình bạn lưu con mình chạc pháp tự côn chào thà bao bật xong vô bật chạy to luôn vô một chôl chỉ môi ca co sang vật nó vì ai chừng ráy đòi vật nó tao nít chỉ ca bật rửa tế tê bờ bật chạy buôn nâng cả làm tam thô vì nấy ở đây chẳng á cả làm tam thô vì nấy ưu tiên hoa tha kê bà hoa rằng là trầm trâu miền vì dơ bà chạc chỉ nè càn tục đạ trầm trâu lục chô là đây tiền nâng của cả làm sọp tam vì nấy vẫn tay chừng rãi nâng cứ thà lôi cả để càn mình trâu á khọc vì nấy để chẳng lôi nâng về tàu chơi chừng rãi thôi hơi thôi ấy tiết cơ về chừng rãi đài nàng ngày từ mới khi mình ai chăm cho lắm nàng ngày mình cho lắm ấy ta vậy mình là cần bật chạy hai bà men ta cần cha trong sầm đau lơ bật chạy to luôn là bỏ và sáng rồi mới bật chạy để xong từ từ ban thì buộc bỏ sạch cứ lôi lôi to luôn lôi bỏ sạch ở đây vì pro ấy vì pro bỏ ăn ham mình nói cần mình là prạ nàng ai căn tới về khâu vị này, nó khâu vị này do từ phơi tới là bỏ cả vị nóng về khâu vị này đây, từ bộ sọ phải đó, bánh hai từ lột ra thì là bỏ co sang này, này về bẹ phần đường thô vị này chưa đâu chưa đẹp tới về dây tới gọi ban đình dây ban đà thà tới xuống cùng dân thợ cắt cao ban là chưa luôn này, chân bờ nhận nhôm chân phơi cột môi đây là o chia thà phơi bởi thà khơi lục ông na lục căn lôi vô từ châu lên mà vô thế
lòng cha tục trai chứ cả na phụ cả na thơ những con nó ở đây còn nâng đưa con sờ là nó ở đây ở từ chuyện đi ski ở từ gì ấy đi nhận nhôm phơ ta lôi cả nhận nhôm chứ bậy ở lục châu đây nâng tụ bay lục nè prà nâng tro trung vì nay mình tro trung vì nay tại còn nâng ở chừng này đi tại bờ sân chỉ lục vô à lôi chuyện đi ski vô từ châu lục nè tro trung vì nay tụ prà có miền tàu được nè anh đang mai cần ao cần lực phần nâng còn bạch tơ rô rương này giờ người can lôi sưng ta cột kia ta ấy phần này thả bên trong ấy cột nâng cả lang thả cái lồng ngày cào tới miền lộng na tro trong miền đây lộng bẹp bòn rương lôi rương cả ấy chân màu nấu lộng mình miền tô vậy đó bởi vì phải đặt ra thôi mà vô lôi lộng thôi thế thôi ta lôi kia anh tao tục ở lộng chạy luôn lâu tao miền tô cả tô tao lâu tao về mình bẹp quan nắng sơn nè sơn nè nắng tê Silva Thavri con á chạm miền chật khăng mặt đai nè ao từ con này dây pa pol từ chật đai mình xăm hạt pol cần át tai điệp chi yếm pháp luân ai chỉ định thắc cổng khăng với chất cổng oai khăng về trâu cận này dây mà đoan tiết tại chất nư tại chiêu chiêu khăng mẻ chất này bị bạn tục bị bạn sừng cọt cần nam mình đang trâu điên ở vùng chất này nè trâu điên bị chất năng oai yul nè cổng riên sừng cọt cổng riên tục trâu điên oai yul à vậy để trâu chìm rán nó cứ chìm rán cả yul pi đầm náo rồi bỏ chết nó về để dân can để yul pi vi can để squal pi vi dân ở miền rộng thật tốt ấy chân ôi ta về thay dân tốt lắm cứ dân ở yul pi vi phụ ấy à tu đăng tu yul chỉ tu bảy nhà để bị cắt lang lắm vì bị chăng mùi tô sạ năng sạp ai mình chăm bạch dương tôi bị chăng mùi tô sạ thế nè vì bữa ấy cổ sol á ở tôi cổ sol cao làng cổ sol miền phía một thằng mấy à cổ sở lạ vượt thang sở nạ rẻ sàng cổ sol để chia cổ sol á tôi là miền tuôn này tí cũng chắc à cổ sol chân tua tô sạ tua kháng chỉ à cổ sol chân tuôn tí bỏ dương dương bạc ở ca dương mấy ở tôi cổ sol cao nè bởi dân dây priệp thiệp bì phần này rụp ở thô nông để dân prà vĩnh ai có xót được mê rô rì ai có xót priệp đôi chì ọ xót xùm rạp chìa bà chẳng dân mến tôi cũng chạm mê rô cao thì túc của mỗi cái đau khuôn anh em dây priệp thiệp một rụp á dân túc mấy cao bởi mê rô với xì hỏi mê rô với thua ca hỏi với bọt thịt cam mấy biết đâu tới cái đau khuôn nè dân bởi dân đắng dân mình tổ túc mấy cái mỗi cái đau chẳng thở mơ thở tới lệp thầm ấy chia ba là mạch lệp thầm ấy ấy thầm nâng với tụt phơi cá và chăng virus rồi có chia disease chia chùm ngư nâng nam tá với nẹ phơi cá mẹn dớ ngay đôi khi nè tu sở tệ bà nhà tê tá đại biết tôi cũng chát ạ à, cố sơ thấy nhé tu bà nhà tê tá chúng ban chỉ bảo ông prao bị tập phê vấn đề à phê vấn đề đang chìm ran ấy cứ chìm ran có sao chìm ran sự tệ chìm ran bằng nhà chúng về miền để chờ tới tổ cô nơi này thế phê theo bị tràn về thân đặc tới cứ về miền tu là tí vay chỉ mỗi ác có sao về việt cái lại ăn oi ác có sao lắm mà rụng khàn nửa phê đã có sao cả chúng khát chất khăng tràn nâng khẩu đăng thái của ác của xoal bị tràn ác của xoal bị cắt nhức ở cả này của xoal men tên ở cả này bon bao nhiêu nâng bị cắt tích bể ban tôi bị chăng chỉ mỗi nâng khăng nâng bàn chẳng á hay là hay dương trẻ không tụp à dương tự tụp mấy vậy thật anh tụp nâng tu anh nó sẽ kế mình tự thể anh phần nâng đá tụp bàn ấy đạp thôi dù hơi miền nè cái nè tại ca dốt vợ cả tại bơ ca yul sập hiệu viện năng cát dương ắt prang liền ắt prang ấy đôi dương lệ tham nó lệ cực chân tới tham tới thơ cá dương định lụa bạc ắt prang
ở trầm thế chân cá đốt khát sầm át kỉ lẽ về thà cá đốt khát sầm át kỉ lẽ ní dưng mến tụ đốt vô khuôn dưng tụ đốt vô khuôn dưng tụ tụt vô khuôn dưng tụ bèng về chẳng mạnh thế cứ trâu chi diếm bằng cao bẩn lư phải chặt bài dương nằng nằng ở việc lư thà mà đa tới tập lư về thôm đó là ngật nằng về tàu ấy cứ thà mà đa mía kia bà bốn nằng ở dương tăng này tại dương đạp thôm xua nằng cũng khăng cũng khăng cũng bắc căn cũng khăng cũng bắc căn dây bị khuôn nằng nhô ấy với mình mía kia bà bốn ở thôi chẳng thế và ông ấy chấm ran cả đằng chẳng bằng trong cõi có miền ấy lớp bị cả đằng đại tí bấm phớt ra bịa thả bút chật tệ cứ nhẹ tra đằng nhé viên miền ấy lớp bị cả đằng đại hãy đằng này mày tiếc chứ đằng đằng hãy để là o đằng trừ đằng chỉ tu bản nhã với cả trong bài chóp tra đằng sẽ trả thua vì miền tụ chập sẽ trả thua sẽ miền tụ nhăng sẽ trả thua cả làng sẽ khả năng đằng đấy cái vẫn là đăng nó cứ đăng đòi phiếp lưu sang rồi bóp vào nhà đăng lên về đăng lên tranh bao kỳ lẻ mà đỏ nghe sal mà đỏ sal chia vậy sal mình men nó lơ sực hà bọt thiệt sớm tam bích sầm đau từ đó chết tận nà, con trai đòi xa chết tận nà rồi bao dương nâng quê mình nghi cao, chết tận nà nâng quê mình nghi chìm rớn mình nghi bò đi bồ, đôi chân này từ miền sực hà bớt đầm bấy vật hát ở cát chết tận nà sờ, chẳng ban miền biệt tha sực hà bật tiếng sạ ma tỷ diệm mỹ, sạ ma tỷ diệm mỹ nâng miền đi thà cằn vô, rứa cổ riêng vô. Tổ tu vô nữ sực hà bọt đôi mà đây đã là sực hà bọt bọt nâng chỉ vẽ chỉ clear rước chỉ mê điền sực hà nâng cứ ca sực xà sực hà đôi trái sực hà chẳng xây là sực hà sà mà thị sực hà bà nhá sực hà bà lấy tha sực hà đầy dân hà thật sực xá cứ sang sực rật để hông lấy hào thật lớn đôi có study nhá mẹ hào thà riêng chấn sắc khà bọt miền này thà bọt đại trâu riêng riêng tăng chất tha mân sầm lạp riêng training cứ vật hạt chất đam bấy mân sầm lạp not to kill một bị chất dân về miền chia bát chẳng ca khăn chẳng cái này chúng sẽ khai bát tì muối nè, cứ bằng riêng chất năng ở slot, hiểu lẽ? Bằng riêng chất năng ở slot, ở khơi sắp sát từng ó, cùng ở cả phía bát, cứ che tận á, vi chá cá thưa sát miền chỉ vật ở thề chọc, hiểu nè? Hãy đo tê giờ vi chá việc bàn hỏi, viên năng bận đọc quân là thô muối nếu không sao năng ấy, cứ mệt tả, hiểu nè? Tớ biệt mai dân hào tha sơ là thua. Mình biệt mai hãy biệt bởi lấy đừng. Sơ là thua. Mình này thạc miên sơ nằm ở cả thua. Thế nhé. Sơ là thua. Sơ là thua. Chẳng chai tận nát đại vi cha ca sầm lạp sát. Viên nâng bật đốc quân là thua mối cứ mê tá thua. Thế nhé. Biệt nâng bình châu khả nếp vi máu hào tha sơ là thua. Khi nét xa là thổ tí bì phía dìm bằng vật hạt chặt nâng cùng ai chọn bán rô bó kì cùng ai lua cho rô bó kì vì bố chặt dân nâng về chọn à rừng chọn bán nâng về ná chỉ thơm ạ nà chân bằng vật bằng hạt với rô hốt đo từ kết cô nà thô mùi tiết hà thá xa má a chí vẹ xa má a chí vẹ thổ có là dàn là thua nó nâng trâu xâm đai ngày ná nó chả mà chả tiền gọt xâm nôm bồ bịa mùi ơi thma xâm đai thà ta mà nút trâu bà góp đôi thua dàn ná hao thạch mà nút lò nè nâng này dây rương nâng nét màn dây xâm khai sân họ mình bà bật khóc nông ca mế
chia yếm ớt sẵn gọt phá lưu chất mình bởi bật khóc nông kém vì nóng ở các quân ở thô mũi cứ xạ tia ra xâm tạo xạ ca sẵn cua đòi bọt nâng phê rí dì ní anh chia xa là thua nóng sẵn cốm á ná chia yếm tục khuôn ái mình có họ né. Chê tần á vi chá ca nì dễ có họ bằng riêng á, vì vui dớn cho tài của họ nó tụi bây của họ đồng bày bàn lùi cái đó của họ lên cái đó nhồi đó nên là hốt đó xong bây ta lên nó có ọt của họ đó nên rồi hốt chi diêm rồi hốt đó thì chật nâng lên cần trô tụi nông ca của họ đó viên nâng bận đọc con là thô mùi máu hào thác sạch chạy thùa sạch chạy thùa nên thùa bệnh bệnh này cứ mình mới là đây giờ sạch chạy thùa đấy cứ sạch chạ vi chà nghe đấy sạch chẳng quê amata vi chà bịa bứt cứ chỉ bịa đại mẫn làm nâng à hãy cáp chi diêm đầm bay mình prapra kêu sự vắng xem xem chi diêm rồi hô đa chết nâng mình treo nâng nóng kêu sự đó vẫn viên nâng bận đó côn là thua mối hà thái sự tệ nâng sám và chính nhẹ nghe đấy chỉ diêm chấm ra nó sẽ tệ sang bên trên nhé. Rư ha tha áp bạ ma tệ thua, áp bạ ma tệ thua nó cứ chỉ chmuốc lấy sẽ tệ năng sang bên trên nhé. Ra tha chỉ thua mình bỏ bầm ma. Nên chẳng lùm o rồi bỏ về nơi tận đắng à. Nhận nhôm mà đã xa xa lắm, dương mơ nhận nhôm. Đã xa xâm trăm tệ xa lắm pram đấy nè. Thua là o pram năng việc đọc tam năng. Mê ta thua Sama a chi vẹt Sati ra son tao xa Sa chạ thua Appa ma tệ thua Lo nà Mình tiếp mình ấy tên nà. Cứ phân nâng á bằng nhận nhau mình ôi tự ở bài bán á. Cô sao là thua phân nâng á nà, mình trâm tệ bằng tự ở bài đấy. Chỉ spiên miên xạ thông tôi cắn tê và lộ tiệt xây lăng xây tộc mà hề sạc khảo cái này cứ sấl cứ chỉ spien miền sạc thống miền bay chậm nội tì muối ca pì dương mà nói thề cho cả nà bái tì pí chậm lòng dương từ căn sọc tế nâng tì bấy từ căn bền nấp biển cái này chỉ spien miền sạc thống xây lăng à vụt thầm một tầm mèn sấl nâng cứ chỉ à vụt đỏ ớt đồng, xâm rạp cặp chá ấy, cặp chá kế lẻ. Xây lăng vị lê bà nàng xê thẳng, xấl chứ cương liếp đọc ra xa. Cứ chứ lùm ô nấy, cứ tự dục kê chứ mô rộ bỏ hiền. Cả nà miên xa lỡ ô, miên mê ta thua, miên xa chạm thua, mân bà bật khóc xìm xếng kê chứ mô rộ bỏ hiền, bật chứ lỡ ô. Nghe nè. Xong bây ta nó có nông ca thuê ca nghe có nông sừng cung chứ. Bởi mình bảo vọt chọp cục chọp ấy lùi kia ấy. Cái vô đó. Nâng xong bây thầm màu ấy chứ. Cái ai trâu thuê lì khách cầu tố. Hay bởi lô thật lọp chọp cục. Chọp rồi. Mẹ nế. Nâng cứ xong khánh à. Nâng bạn bảo ông xu có bị khọ tăng lai. Sư tha mà nên bị khỏi tầng lái. Ta nên thật khơi mà nụ. Đại mình xâm lạp kê. Mình lùi trọp kê. Mình bởi bật khóc nông ca. Mình như vậy có họ mình phát xa ra nâng. Kê vô tôi đã cục tế. Thế ơn. Cho mà nụ bài mạch tư bị khỏi. Mình là mà nụ xâm lạp kê. Mà nụ lùi trọp kê. Mà nụ lùi bộ bồn cồn kê. Mà nụ bọc bạc kê. À nâng băng kê chạp đã cục. Nếu chị ăn đi xong bà chụp bón. Cái này có ông phép nghe nghe nè. Nâng à, nếu chị ăn đi xong bà chụp bón. Hãy đây bàn chị nè chị rùa ăn đi xong. Là ta tha cuộc bạp nghe. Mình xâm lạp kê. Mình lùi trọp kê. Mình bật khóc nông ca. Mình bọc bạc kê. Sọp cực nâng. Vì mình chăm bạch tôi bùi ở chùm mùi nâng chạp. Rìa chụp bỏ rốt có mình chắp tứ đã tổ đài. Vì lên mùi mùi ba bạc cầm mới bị trở lòng như thế là đúng không?
nâng tại tu tứ mình ấy để nâng chỉ an thì sống ba chốc bằng